Pamiarsa, objek wisata pantai ring Kabupaten Badung pacang dikelis mungkah maundagan. Kawijakan puniki taler sampun mamargi ring makatah wisatawan pantai, sakadi ring Pantai Melasti, Desa Ungasan. Kepala Dinas Pariwisata Badung I Made Badra maosang anutin sakadi pawarah saking Bupati Badung, objek wisata sampun kasiagayang galah antuk kabungkah, nanging nenten lali antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Sakadi ring Pantai Melasti sampun kalaksanayang uji coba daweg galahe lintang. Pengelola sampun ngamargiang protokol kesehatan sakadi nureksain suhu tubuh saha pangunjung patut nganggen masker. Manut Badra, kawentenan pantai sane kantun nabdabin kabungkah luire Pantai Labuansait Jimbaran, Kedonganan, rumasuk Pantai Kuta, Canggu miwah saluirnyane. Saking soang-soang pengelola sampun nyiagayang angga antuk mungkah objek wisata pantai nganutin protokol kesehatan sane patut kalaksanayang. Dane ngwewehin tetimbang sane kaanggen antuk mungkah pantai sangkaning pantai pinaka ruang terbuka sane jimbar, kakantenang sida nees panglahlah COVID-19 yening saihang sareng objek wisata ring ruang tertutup. Parwata, Bali Post nguningayang.